Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Terus gua harus gimana ini, Ing? Maju terus, Uk. Lu buktiin kalau lu lebih baik daripada calon suaminya Jani. Berarti gua maju terus nih? Maju terus lah, sampai lu bener-bener berdiri kokoh di puncak Rinjani. Merdeka! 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 Terus gua harus ngapain, Ing? Biar jangan cebok, Uk. Buset dah, kepet dong. Lagian pakai nanya, tempel terus lah Rinjani. Kalau perlu pakai lem Korea biar nempel terus, Uk. Lah kalau dia lagi boker, masa gua nempel terus? Dia, makanya kalau lagi curhat otak bawa jadi tinggal di WC. Maksud gua tempel itu kasih perhatian terus, bikin dia sadar kalau lu bener-bener sayang sama dia, Uk. Lu tunjukin dia kalau lu lebih baik daripada calon lakinya. Paham kagak lu? Oh, begono. Paham gua, paham. Pantes gua cari ke rumahnya kagak ada. Ternyata ngetem di sini lu. Emang gua angkot lagi ngetem. Emang apa lu nyari gua? Mau minta duit lu ya? Banyak kan duit gua. Lu berdua jangan ngomongin duit dong di depan orang yang kagak punya duit. Mau lu gua tuntut. Sorry, Ing. Emang apa lu nyari gua, Wer? Gua dapat perintah dari nya gua. Nya lu kan nya gua juga. Nya lu, nya ku, nya kita bersama, Wer. Iya, nya kita dia. Perintah apa emang? Lu disuruh nyamperin Jani. Tadi nya kita denger Jani mendesah. Menangis maksudnya. Buset dah, lu apain emang Jani, Wer? Sampai nangis. Belum pernah kelilipan gelas kali lu ya? Buset, bukan gue yang bikin nangis, Uk. Terus siapa dah? Lah, udah. Jangan-jangan cowoknya yang bikin nangis gara-gara semalam. Udah, ini kesempatan lu buat masuk ke dalam jiwa-jiwa yang bersedih, Uk. Bener juga lu, Ing. Ya udah gue OTW. Kecil-kecil emosian banget kayak ayam kate. Lu lagi sibuk kagak, Wer? Kagak, Ing. Emang apa? Gua denger-denger lu anu ya. Anu apa? Minjem duit cepet lu, Wer. Ntar gua ganti. Asem banget ini mulut gua. Buset dah, bilang aja minjem duit. Pakai segala anu lu. Namanya juga basa-basi, Wer. Basi, Ing. Nih tuh. Oke, thank you. Emang lu doang dah teman gue yang paling blow on, Wer. Samber geli emang apa lu? Ker, cep, ker. Dah, dikala-kalain ini gua. Masa burung gak ada suaranya? Burung gagu kali ya? Katanya bisa ngomong. Ayah lagi ngapain? Ini mah lagi ngelatih burung ayah bergacor. Oh, ayah beli burung. Burung yang satu aja gak gede-gede. Beli burung lagi. Burung yang mana tuh? Kok nggak bilang-bilang mama ya kalau beli burung? Iya maaf mah, soalnya dadakan. Tadi ada yang nawarin burung, ya udah ya beli. Katanya ini burung bisa ngomong 5 bahasa mah. Giliran mama minta beliin seblak aja, nggak dibeliin. Giliran ayah beli burung, ada. Lagian mama mintanya seblak ceker kambing, ya kagak ada mah. Ya udah, sekarang mama mau ngidam apaan? Ntar ayah beliin. Ya udah kalau gitu, beliin mama mobil remote. Mama lagi pengen main mobil remote ya. Ya ilah, ada-ada aja ngidam mobil remote. Yang lain kagak ada apa yang lebih keren. Pokoknya beliin mobil remote bodoh. Beliin bodoh. Ya udah ya, dah. Ya udah ya, beliin dulu. Bener ini suara tangisan Jani. Kira-kira ngapa ya dia nangis sampai mendesa-desa begitu? Apa gara-gara gua udah ngerusak hubungan dia ya? Gua samperin kagak ya? Udah samperin kawan, mumpung sepi. Kali aja dapat gratisan. Daripada dioyok bayar, mendingan ini, ya kan? Jangan dengarkan dia, wahai manusia. Karena rayuan setan bisa membahayakan bagi kesehatan. Tahu apa lu soal dunia setan? Tahu banyak lah, soalnya temen gue banyak yang jadi setan. Banyak omong lu, sini maju lu kalau berani. Lu pikir gue takut? Ayo kita selesaikan secara gaib. Ayo, mau di mana lu? Di Gunung Kidul apa di Pantai Selatan? Di Kebun Singkong, berani kagak lu? Lah, ayo. Lu kira gua kaleng-kaleng? Lah, ayo. Ayo. Gua bilangin Leha dulu dah. Takut hilap gua kalau berduaan di dalam. Neng Jani. Jani? Iya Tante Leha. Jani kenapa? Kok nangis? Masa udah botol lemot begini nangis? Ntar cantiknya hilang loh. Orang cantik mah nggak boleh nangis. Jani sedih Tante. Gara-gara Bang Kauk ya? Maafin abang ya Jani. Bukan Bang. Emang lu apain dia Ok? Lu kagak bawa ke tenda biru kan dia? Kagaknya, emang Kauk cowok jadi-jadian. Emang Jani sedih ngapa? Jani sedih kalau Jani baru tahu kelakuan calon suami Jani. Padahal minggu depan Jani mau nikah. Oh, berarti Allah ngasih petunjuk buat Jani kalau dia bukan yang terbaik buat Jani. Sebagai sesama wanita, nya paham betul apa yang Jani rasain. Terus Jani harus gimana Tante? Sedangkan Jani udah bayar undangan, bayar tenda, sama bayar penghulu. Uang bisa dicari, tapi kebahagiaan sejati susah dimiliki. Masih banyak cowok yang lebih baik di luar sana Jani. Contohnya anak enyak. Makasih nyaku. Bukan lo, tapi doer. Kali gua. Lu juga baik, Ok. Cuma kurang ganteng doang. Percuma gantengnya kalau cuma nyakitin doang. Mendingan kurang ganteng tapi bahagia luar dalam. Ini baru anak enyak. Udah Jani, mendingan ikhlasin duit yang udah keluar. Nikah cuma sekali seumur hidup. Kalau kita salah langkah, bisa nyesel seumur hidup juga. Kalau bisa, jangan sampai ada pernikahan dua kali. Bener itu Jani. Mending sama Kauk nih, yang jelas-jelas suka sama lu. Buset dah, langsung disekak di depan mata. Walaupun Kauk kurang ganteng, tapi insya Allah dah hatinya ganteng. Emang bener, Bang Kauk suka sama Jani. Buset, gimana nih gua? Iya Jani, abang suka sama Jani. Kalau nggak suka, ngapain abang bela-belain Jani? Tuh bener kan? Udah, tunggu apa lagi? Kalau udah siap, nyanikain nih sekarang. Buset dah, kagak sekarang juga nya. Kayak mau berak. Lebih cepat, lebih baik, Ok. Iya sih. Bagaimana Jani? Ya udah, nanti Jani pikir-pikir dulu ya Tante. Jani mau nyelesain dulu masalah sama cowok Jani. Ya udah, nggak apa-apa. Wanita emang nggak suka dipaksa. Ntar juga kalau udah mau doyanan dia. Intinya Jani nggak usah sedih lagi. Kalau ada apa-apa ngomong aja menyak. Kalau nggak maka. Iya makasih ya Tante. Tawa dong. Tawanya yang manis dong. Kalau begitu serem jadinya. Nah gitu dong. Kan manisnya kelihatan. Ya udah Ok, beliin seblak dah. Gue mau makan seblak ini sama Jani. Siap nyaku.